Bueno amigos, hoy estamos manejando una 2015 Freightliner Sprinter. El cliente lo trajo supuestamente por los frenos, porque escucha un sonido de metal con metal según a la hora de frenar. Ya lo empezamos a manejar y en baja velocidad, cuando frenamos no hemos escuchado el ruido de metal con metal que normalmente escucharíamos cuando las pastillas, los frenos ya están completamente desgastados. Lo que sí notamos mientras manejamos ya en velocidad normal de 35-40 millas por hora es el sonido de metal con metal que normalmente proviene de los baleros o las balineras. Así que después de conducirlo vamos a subirlo en la planta y antes de quitar las llantas vamos a chequear los baleros, ya sea dándoles vuelta manualmente o chequeándolos si ya tienen movimiento, ya sea de lado a lado o de arriba abajo. Esto es lo primero que chequearemos cuando lo llevemos a la planta. Como ya es costumbre, chequearemos todos los componentes por abajo del vehículo antes de levantarlo y remover las llantas para chequear los frenos. Chequeamos los amortiguadores, las crucetas de la barra, no sé que también la pueden ver ahí. Tiene una cruceta en medio, el alero. Queremos todos los componentes antes de quitar las llantas. Como pueden ver, hay un liqueo de aceite, el cual ahora inspeccionaremos a ver de dónde posiblemente esté saliendo. No estoy seguro qué tan notable será en el video, pero la llanta tiene desgaste montañoso, o sea, partes bajas y partes altas, lo cual es signo de desgaste de amortiguación y también hace que las llantas sean bulliciosas y pueden sonar igual que un balero cuando va caminando. La diferencia es de que las llantas sonarán todo el tiempo, mientras que el balero, el sonido se hace más agudo cuando inclinamos el vehículo, o sea, casi como haciendo una pequeña curva mientras va rodando. De esta forma, inclinando el peso del carro, y el balero suena más en esos momentos, se intensifica el sonido. Pero sí, estas llantas tienen desgaste de amortiguación, lo cual ya vimos los amortiguadores de atrás que están liqueando, y estos amortiguadores de enfrente no están en muy buenas condiciones también. Puedes ver el desgaste ahí y tiene un color oscuro, lo cual indica que ha liqueado también. Aquí pueden ver más claramente el desgaste montañoso de la llanta. Okay, do it side to side. Enfoca bien la cámara. Ahí está. Bueno, tal y como originalmente pensamos a la hora de manejar,
no encontramos nada malo con las pastillas de frenos, tanto en la parte trasera como delantera. Los frenos están en buenas condiciones y todo el ruido que el cliente está escuchando es mayormente de las llantas y algo mínimo en las balineras o los aleros. Realmente esto causa bastante ruido y es causado mayormente por los amortiguadores.